أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Цул тӀаьхьа ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Доккха салам-маршалла ду, лераме вежарий. Лераме вежарий, шуьга вистхуьлуш верг вай нохчийн маршонан тобанан куьйгалхо ву. ТӀаккха хӀара вистхилар бахьана хӀокху Швецин махкахь хилла болуш болчу гулам хьокъехь хир ду вай. ТӀаккха хӀокху гулам гонахьа хӀоттийна долчу хьоло юха вистхила везаш хьал хӀоттийна-кх вайна тӀе. ТӀаккха хӀокху гулам бар хьокъехь долуш дерг вай хилла йолуш йолу Ӏалашо, вай и гулам бар кхоллаелла йолуш йолу ойла шуна ма-дарра довзуьйтур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Хьалхара и гулам бан ойла вай муха кхоллаелира аьлча, тахана а вайна хууш ма-хиллара, оцу Украин пачхьалкхана и Россин пачхьалкх тӀе а летта дӀаболабелла тӀом бу. ТӀаккха и Россин пачхьалкх а тахана вай хьалхара мостагӀа а ву, вай коьрта мостагӀа а ву. ТӀаккха тахана вайна массарна ма-хаъара, вай мохк, вай къам йийсаре а дина, шайн Ӏедал, шайн куьйгалла дӀа а хӀоттийна, шайн эскарш а вай пачхьалкхехь дӀа а хӀиттийна, вай мохк, вай къам йийсаре а дина лаьтташ вай коьрта мостагӀа ву и Россин пачхьалкх. Амма оцу Украинехь тӀом болабаллалц йолуш йолчу ханна вай къоман тӀехь цара латтийнарг вай дӀадуьйцуш делахь а, ма-дарра оцу хьолах кхеташ дацара кхара дуьне. Амма тахана оцу Украинехь и тӀом болабаларца хӀокху дуьненна а, шайн бӀаьргашна а ма-дарра оцу Россин пачхьалкхо деш дерг га а гина, оцу хьолаца вай даймохк юха а беш, оцу маршонна сагатдеш лелаш долу вайна дуккха а неӀарш схьа а еллаелла. ТӀаккха вайна оцунах пайда эца хаахь. Амма оцу схьаеллаелла йолуш йолчу неӀаршца вайна ваьшна юкъахь долуш долу хьал чӀогӀа чолхе даьлла оцу интернет-машанашкахь вовшийн цӀераш яхарий, и дийцаре даккхар чӀогӀа чолхе даьлла хьал а дара. ТӀаккха оцу хьолаца доьзна хӀара нохчийн маршонан тоба хӀокху махкахь хӀора шарахь цхьаьнакхеташ хилар дуккха хууш болчу нахана хууш ду иза. ТӀаккха иштта хӀора шарахь цхьаьнакхеташ долчу хьолаца делахь хӀара хьал а ма ду тхайн кхеташонехь дага а девлла. ТӀаккха хӀокху цхьаьнакхетарца вайна мел а ницкъ а хир бу, хала а хир ду. ТӀаккха и гулам дӀаберзалца сагатдан а дезар ду. ТӀаккха иштта хӀокху юкъара долчу хьолаца вайна оьшуш ерг тахана уггар хьалхара цхьа Ӏал ю. ТӀаккха оцу цхьа Ӏале тӀедахка вовшийн хилла йолуш йолу васнашна маслаӀате некъ лахар ду. ТӀаккха иштта вай хӀара гулам оцу интернет-машанашкахь долуш долу хьал цхьаьна а тоьхна, и гулам бан хьовса дезара вай аьлла. Иштта вай кхеташонехь и чӀогӀа дика а хир ду вай, мел хала делахь, и дан а хьовсур ду вай аьлла, и сацам тӀе а эцна. И болх дӀаболийра вай. Сацам тӀеэцначул тӀаьхьа вай хӀокху гуламе кхойкхуш берш билгалбехира вай. ТӀаккха вай гуламе кхойкхуш дерг вай хӀара юкъара хьал вай дийца доладелча, вайн уггар хьалха долалуш ду вай Ӏедалш волу. ТӀаккха цу тӀера дӀадуьйлур ду вай аьлла, тахана вай Ичкери пачхьалкхан цӀарах долу Ӏедал агӀонаш хьалхара уьш а кхойкху вай, шолгӀа тӀеман агӀо кхоллаелла йолуш йолу массо а тобанаш а кхойкху вай, массо а махкахь берш а, яккхий елахь, кегий елахь, башхалла а яц. ТӀаккха кхоалгӀа хӀокху маршонан агӀо, политика агӀо сагатдеш кхоллаелла йолуш йолу организацеш, уьш а кхойкху вай, тӀаккха маршонан агӀо, политика агӀо бистхуьлуш болуш болу блогерш а кхойкху вай. Оцу интернет-машанашкахь долуш долу и дакъонаш а дерриге а хьа а кхайкхина, оцарна юкъахь а цхьа маслаӀат каро а хьовсур дара вай аьлла. Иштта пхоьалгӀа дакъа оцу нахана юкъахь а маслаӀатан, Делан дашаца, пайхамаран дашаца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, само я вай цхьацца тобанашкахь гулахь болуш болу дешна нахах а, тобанашкахь гулахь бацахь а, иштта дешна нахах а болуш болу нах а кхойкху вай. ТӀаккха ялхалгӀа, иштта оцу нахе маслаӀатан дош алийта, вай мостагӀчунна дуьхьал лаьттина а болуш, шайн догӀмаш, шайн синош а ца кхоош къахьегна а болуш, цхьана а тобанца боьзна а боцуш болу, интернет-машанашкахь а хезаш а боцуш болу хӀокху хьоле ладоьгӀуш Ӏаш болу вай къоман вежарий, къахьегна болуш болу хьалхарчу тӀамехь пачхьалкх кхуллуш а дуьххьара, тӀаккха хьалхарчу тӀамехь, шолгӀачу тӀамехь мостагӀчунна дуьхьал лаьттина болуш болчарех иштта вежарий а кхойкху вай. ТӀаккха ворхӀалгӀа вай оцу нахе хьекъале а, хьикмате а, маслаӀатан дош алийта вай цхьацца баккхий нах а кхойкху вай аьлла. Иштта оцу хьолехь и нах кхайкхар билгала а даьккхина, Оцу нахе хӀоранга а шега-шега диста а хуьлуш болх дӀа а болийра вай. ТӀаккха и болх дӀаболийначул тӀаьхьа вайга массех а иштта цхьа интернетан машанашкахь мохь тоьхна, кхайкхам беш, иштта гулам бар беш, оцу гуламе дахка а дахахьара, оццахь дакъа а лацахьара, маслаӀат лаха а дезара аьлла, шега-шега иштта цхьа мохь тохийта аьлча, и бакъо вай ца елира, хӀунда аьлча цхьа нах а деа-пхеа денна ахь хьакхойкхуш хилча, оцу нахах и кхайкхам бинарш жоп дала дезаш бу, бийшарца а, гӀовттарца а, юучунца а, молчунца а, оцуьнга тхайн хьоле хьаьжжина, иштта цхьа барамехь нах а кхайкхина, и нах билгалбаьхна, и кхайкхам бира вай. ТӀаккха хӀокху нохчийн маршонан тобанна лууш дерг хӀун дара аьлча, и гулам барца юкъахьийзаш долу шайтӀа дӀа а даьккхина, вовшийн ешкарца вовшийн довзар, тӀаккха вовшашка дистхиларца вовшашка долчо хаттар дар, тӀаккха вовшашца дистхиларца вовшийн дагадовлар, тӀаккха вай цхьана къомах долуш цхьа бусалба нах хилар билгалдаккхар, вай хьежамаш баш-баш делахь, вай даймохк маьрша баккха Ӏалашо вай массеран цхьаъ хилар билгалдаккхар, тӀаккха вай вовшийн мостагӀий ца хилар билгалдаккхар, тӀаккха вай коьрта мостагӀа Росси пачхьалкх хилар билгалдаккхар, вай барт ца Ӏалла ца хиларх пайда оьцург вай мостагӀа хилар, барт ца Ӏалла ца хиларх эшам вайна ваьшна хуьлуш хилар билгалдаккхар. ТӀаккха Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь билгал ма-даккхара, баӀда, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة, баккъалла а бусалба нах вежарий бу аьлла долчу вежараллица ларамца марзо а эцна, тӀаккха дистхиларца, дагадовларца дахкалахь цхьана хӀуманна тӀедогӀур вай, тӀаккха цхьана хӀуманна тӀе ца дахкалахь, уггаре а кӀезиг дерг оцу интернет машанашкахь вовшийн чу-чудерзийна долу и герз а вай мостагӀчунна тӀе дӀа а дерзийна, вовшийн цӀераш яхар а дитина. Иштта дӀагӀертар дара вай, уггар кӀезиге оцу тӀе а дахкалур дацара техьа аьлла. ТӀаккха вешан гӀийла мискачу къоманна а, ваьшна а доӀанца Деле деха а дехна, вешан ойланаш Далла тӀе а товжийна, гулам дӀа а берзор бу вай аьлла, иштта и гулам бина вай Делан къинхетамца. ТӀаккха иштта и гулам бинчул тӀаьхьа, муха а далахь а, вайна ма-хаъара, оцу вай мостагӀчунна дуьхьал лаьттина а, вай пачхьалкх кхуллуш юьхьанца дуьйна лаьттина а, дуккха а вай лераме а болуш къонахой бу вай. ТӀаккха баьӀнашкахь, эзарнашкахь хила а тарло. ТӀаккха иштта и вай барам билгалбаккхарца кхайкхаза бисина дуккха а иштта и къонахой бу вай. ТӀаккха оцу кхайкхинчаьрга хӀоранга шега-шега телефон тухуш вай и къамел хилла далахь а, и хан гергаярца, и гулам хуьлу хан гергаярца интернет машанашкахь а цхьацца наха и гулам хуьлуш хилар, тӀаккха оцу гуламе шаьш кхайкхина далахь шаьш догӀург ца хилар, иштта цхьацца бистхуьлуш болу нах а бевлира. ТӀаккха оцу гуламе кхайкхина болуш болчу цхьацца наха, делахь, иштта гуламе кхайкхина воьдуш ву ша, хьенех, хьо вуй кхайкхина аьлла, вовшийн телефонаш еттарца, тӀаккха ша кхайкхаза висинчунна, хьенех, хьо вуй кхайкхина аьлла, ша кхайкхина вац аьлла, и билгалдаьлча, цуьнан хуьлуш долу халахетар, цуьнан хуьлуш йолу вас а, хӀунда аьлча цуьнан хетча а, халахетар хилча а бехке хӀума а дац и, хӀунда аьлча оцу кхиберш санна оцу махкана тӀедеана долуш долчу зенан а, зуламан а, баланна а дуьхьал а лаьттина, шен делх, шен са а ца кхоош лаьттина болуш болу къонахой, делахь, шайн цхьа мах хадийна, я шайн цхьа ларам ца хилла витина теша аьлла, ойла кхолло. ТӀаккха оцу ойланаш кхоллаяларца шайтӀа а ду шен болх беш. ТӀаккха оцу шайтӀано а гӀо до. ХӀунда аьлча вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла ду-кх, и шайтӀа адамийн цӀий пхенаш чухула лелаш ду, цуьнан ницкъ кхочуш шеконаш тийса аьлла. ТӀаккха иштта оцу халахетар хилла болуш болу вай къоман къонахошка, хӀокху тобанан куьйгаллехь волуш волу сайн цӀарах а, хӀокху тобанан хӀора декъашхочун цӀарах а, шаьш кхайкхаза дисарна, тхоьгара шайна хилла йолуш йолчу вассанна шу къинтӀера довлар доьху оха, Дала вовшийн юкъара ларам, тешам дӀа а ма боккхийла вайн. ТӀаккха цу тӀе кхин хӀун ала лаара суна, тахана шу тхоьгара бехк баккха, иштта хуьлуш болуш болчу гуламан шаьш ца кхайкхича, халахета а, вас хила а ца хуьлуш, муха хӀуъа гулам хилчи а, хӀуъа хилчи бен баш йоцуш шу далахьара, тӀаккха дара иза доьхнарг. ТӀаккха Делан къинхетам бу, вай къоман юкъарчу гӀуллакхана сагатдече, кхайкхаза висинчун халахетар хила, тӀаккха оцу хӀуманна сагатдеш хила, тӀаккха оха санна цхьа кхайкхам беш, масанхьа волу иза шаьш кхайкхина висинчунна халахетар хила шу долуш Делан къинхетам бу-кх, иштта а доцуш бен башха йоцучунна хеташ делахьара иза дара-кх доьхнарг аьлла хета-кх вайна. АллахӀ Дала могуш а, маьрша а латтадойла шу, юха а тхуна къинтӀера довлар а доьху оха. ХӀинца тӀаьххьара оцу хилла болчу гуламан мах хадабар хьокъехь дерг, оцу хилла болуш болчу гуламан мах оцу гуламе кхайкхина а болуш, оцу гуламехь хилла а боцуш болчу наха анализ еш, цигахь хилларг, лелларг а бохуш, дийцаре а деш, дӀахьош болх бу. Оцу хьокъехь а тхан ала а ду, дийца а ду. ТӀаккха ала хӀума доцуш а дац, дийца хӀума доцуш а дац. Делахь а, и гулам а бина, оцу гуламан хьокъехь а, оцун мах хадабарий, оха и дирий, оха важа дирий бохуш а дийца, оха дуьйцур дац, и тхуна бегӀийла а дац иза, тӀаккха я тхоьца догӀуш хӀума а ца хета суна. Амма оцу гуламан хьокъехь хилларг, лелларг долуш дерг алара, оцу гуламе дог цӀена бахка а баьхкина, оцу гуламехь дакъа а лаьцна болуш болу вежаршкахь дуьту вай иза. ТӀаккха оцу гуламан мах хадабар цаьргахь ду, тхоьгара шайца ларам боцуш хӀума хиллехь, иза а билгалдаккха. ТӀаккха оха лело ца дезарг шайца лелийнехь, иза а билгалдаккха. ТӀаккха хьакхойкхучарна цхьаъ а дийцина, хьакхаьччул тӀаьхьа оха кхин хӀума лелийнехь, иза а билгалдаккха. Оцу долуш долчун мах хадабар оцу гуламе баьхкинчаьргахь дуьтур ду вай. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара интернет-машанашкахь оцу гуламан хьокъехь а бистхиларш бу. ТӀаккха Мухьаммад, Сайд-Ахьмад, тӀаккха Басхана, иштта суна ца хууш кхин а вистхилларг валахь а, Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла дахкарна а, дакъалацарна а, массарна а. Иштта вайна ма-хаъара интернет-машанашкахь бистхила аьтто а боцуш, оцу чохь хилла дуккха а лераме а болуш, къахьегна а болуш, баккхий а болуш, дешна а болуш нах бу. ТӀаккха цаьрга интернет-машанашкахь оцун мах хадош я цигахь хилларг дуьйцуш дистхила ца боху вай, хӀоранна шен лаамехь ду вай, массо а маьрша нах ду. ТӀаккха, амма шаьш шайна юкъахь цхьана вовшахкхеттачохь хуьлийла, шайн WhatsApp группан чохь хуьлийла, хьахаделлачехь, шуьга дехар ду вай, шайна гинарг, хилларг, лелларг шайна юкъахь довзийтар. Иштта оцу хӀуманна мах хадабар оцу хилла болуш болчу декъахошка, дакъа лаьцначарна а дуьту вай. АллахӀ Дала циге баьхкина дакъа мел лаьцначарна Дала диканца бекхам бойла, Дала шу могуш а, маьрша а латтадойла. Цига бахказа а болуш, баккъал цхьа Ӏалле са а туьйсуш, дог лозуш, вайн доӀанаш динчарна АллахӀ Дала доӀанашна жоп а лойла, АллахӀ Дала могуш-маьрша а латтабойла. АллахӀ Дала шен къинхетамца вай даймохк а оцу мостагӀчо маьрша а баьлла, вай даймохк цӀа а дерзадойла вай. Цу тӀехь вай къамел дерзадо вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.